Ministra Saúde hateten, daudaun ne'e Timor-Leste iha faze konstrusaun Estadu, nune'e setór saúde sei hadi'a enfazeadamente. Dala barak públiku preokupa ho atendimentu sira iha setór saúde, tanba menus ai-moruk balun hodi pasiente sira sosa rasik iha klínika privada, fasilidade saúde balun mós abandonadu, hodi la halo atendimentu ba komunidade sira tanba menus pesoál saúde. Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral hateten, daudaun ne'e Timor-Leste iha hela faze konstrusaun Estadu, nune'e setór saúde sei hadi'a fazeadamente atu bele fó tratamentu ne'ebé di'ak ba sidadaun sira. Ita hatene katak ita tama iha faze de konstrusaun de Estadu, signifika hotu-hotu hadi'a tuir prioridade, tuir enfazeadamentu, ida ne'ebé mak ita presiza halo agora, ita halo kedas, ida ne'ebé mak ita halo ba em termos de médio prazo, ita halo, depois ita haree ba iha longu prazu, ne'e saida mak atu kompleta ba iha, ita halo, se ita ko'alia kona-ba longu prazu, ita haree mós ba iha globalizasaun, saida mak atu fó mai em termos de iha medisina sira-nian. Fó hanoin fali katak iha fulan antes médiku sira fó reseita ba pasiente sira hodi sosa rasik ai-moruk, tanba ai-moruk balun stok mamuk iha armazén Hospital Nasionál. Aleinde ne'e, armazenamentu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku mós dala barak ai-moruk stok mamuk, hodi prejudika fasilidade saúde sira, labele fó ai-moruk ba pasiente sira. Ekipa kobertura, GMN.